سفر الرؤيا له بركة خاصة ومن أهم أسفار الكتاب المقدس، ومكتوب عنه أنه طوبى لمن يقرأ أقوال نبوة هذا الكتاب. عشان كده هو سفر مهم جدا، خصوصا في الفترة اللي بيمر بيها العالم حاليا والأزمات الصحية اللي بتجتاز العالم، واعتقاد كثيرين بأن ده ممكن يكون مؤشر لقرب مجيء الرب. عشان كده سفر الرؤيا مهم ان احنا ندرسه. الحقيقة الفيديوهات القادمة دي هتلاقي فيها شرح سفر الرؤيا بالانجليزي ومعاه ترجمة بالعربي، يعني ترجمة فورية بس بعد الجملة عشان تقدر تفهمها وعشان تقدر الناس تتابع وعشان تقدر تتعلم كمان منه، تبقى فيديوهات تعلمية للغات. لكن عايز اوضح حاجة، ان الفيديوهات دي او الصوت الانجليزي طبعا انا جايبه من اسس على النت، لكن لا يشترط بالضرورة انه يعبر عن الفكر الشرقي او الفكر الكنائس الشرقية، لانه طبعا غربي، لانه بالانجليزي يعني. وهو الحقيقة دي الماتيريال الموجودة على النت، وخصوصا انها الماتيريال اللي متاحة يعني بابليك للعامة كلها بدون حقوق ملكية وكده، فممكن استخدامها. فأكد تاني بس ان الآراء الموجودة إن وجد بعضها غريب عننا شوية، فهي تعبر عن آراء غربية ليست آراءنا بالضرورة، وهي آراء كنيسة غربية أو كنائس غربية اللي متاخد منها التسجيلات بصفة أساسية لتعليم اللغات من خلال اللغة، وأيضا طبعا الاستفادة بكلمة الرب. وناخد بالنا بس من مش كل الأفكار يعني إيه او ان يعني الافكار الوارده لا تعبر عن رايي او عن راي القناه، او حتى زي ما قلت عن راينا في الشرق. شكرا جزيلا. But they're not. لكنهم هم مش كده. They're his people. Okay. هم الناس بتوعه. And so again, you know. ومن جديد. Go ahead and call me a racist and call. روحوا نادوني عنصري. It has nothing to do with race. It's a religion. ملهاش علاقة بالعرق، ديانة. But people are going to call me that anyway, so. لكن الناس ينادوني بكده زي ما هو على أي حال زي ما هم عايزين. Whatever. I'm going to preach the truth and let the chips fall where they. وأنا حافظ الحقيقة مهما كان. If you don't like it, then well, sorry. لو مش عاجبكم خلاص سوري. But anyway, let's move on from that. We know who the synagogue of Satan is. Pretty clear. Now in verse 10, and look, these are literal events that took place at that time. This church literally had people. Listen to me now. The church at Smyrna literally had people that were put into prison. Weren't they? And the church at Smyrna literally had people who had to decide they were going to be faithful to death. وكنيسة سميرنا كان فيها أشخاص كان عليهم إنهم يقرروا إنهم يكونوا أمنا لحد الموت. I mean, these are real events that took place thousands. دي أحداث حقيقية حصلت years ago. قبل بضع آلاف من السنين. But they also have a symbolic meaning. لكن ليهم كمان معنى رمزي. You see, the Bible is trying to drive in with us. الكتاب بيحاول يمشي معانا. First in chapter 1 when John said he's going through tribulation. في الأول في الإصحاح 1 لما يوحنا قال إن هو عدى في خلال اضطهاد أو ضيق. In verse 9. Now in chapter 2. ودلوقتي في الآية 2. Twice he talks about a godly church, a righteous church. هنا بيتكلم عن كنيسة صالحة going through tribulation. He's laying down a principle. بيحط مبدأ of God's people going through tribulation. Now شعب الله يعدي في ضيقة. Not like Joseph Smith, the مش زي جوزيف سميث perverted founder of Mormonism, who says the مؤسس المورمونية tribulation's all about the Jews. اللي قال إن كله هيبقى على اليهود. Tribulation upon the Jews in his book the في كتابه الخريدة النفيسة. Pearl of Great Price. No, we're talking about the biblical doctrine that talks about God. لا احنا بنتكلم عن عقيدة كتابية. God's people going through tribulation. ومرور شعب الله بضيق. The church at Smyrna going through tribulation. ومرور شعب سميرنا في ضيقة. The apostle John going through tribulation. ومرور القديس يوحنا بضيق. So that principle is being laid down here. In fact, المبدأ ده اترسخ هنا. The word tribulation is only used 5 times. الحقيقة كلمة ضيق مستخدمة فقط 5 مرات. In the book of Revelation, and all 5 في سفر الرؤيا. We're talking about God's people. وفي ال5 مرات بيتكلم عن going through it. We've already شعب الله المختار بيعدي فيها. looked at 3. سبق وشفنا 3 منها.
on in chapter 1. يوحنا في الإصحاح الأولاني. Church in Smyrna. كنيسة سميرنا مرتين. Twice. That's 3 times now we've seen. كده بقوا 3 مرات. God's people going through tribulation in the book. دلوقتي عندنا شعب الله بيعدي في الدقيقة. Book of Revelation. في سفر الرؤيا يعني. But not only that, there's an interesting statement. لكن مش بس كده، في كلام made partway through verse 10. في كلام مثير للاهتمام موجود في آية رقم 10. It says, "You shall have tribulation." بتقول هيكون لكم ضيق 10 days. 10 أيام. Now he gives a specific length of time. Now بيدي وقت زمني محدد. I believe, of course, that we should always go with the literal interpretation of God's word first. أنا دايما بؤمن إن إحنا علينا إن إحنا نروح يعني نفسر كلمة الله الأول حرفيا. And so the literal interpretation of this verse is that the church at Smyrna يبقى التفسير الحرفي لهذه الآية هو إن كنيسة سميرنا literally went through a 10-day period of tribulation. I mean, هو إن كنيسة سميريا عدت حرفيا ب10 أيام دي. and when they went through 10 days of severe persecution, عدوا ب10 أيام من الاضطهاد الشديد. or being thrown into prison, maybe يمكن اترموا في السجن. being killed. يمكن اتقتلوا. Obviously, yea, and all that will live godly in Christ Jesus shall suffer persecution. من البديهي ان جميع الذين يريدون ان يعيشوا بالتقوى في المسيح يسوع going to go through hard times. But for some دي آية يضطهدون. reason, this church at Smyrna went through 10 احنا عارفين ان الكنيسة بتاعت سميرنا دي عدت في 10 أيام من الضيق. days of very serious tribulation. ضيق شديد. But not only that, there's a لكن مش بس كده. deeper symbolic meaning. You see, هناك معنى عميق ورمزي. everything in the Bible is there for a reason. كل حاجة موجودة في الكتاب المقدس موجودة لسبب. Nothing in the Bible is coincidental, incidental, or accidental. مفيش حاجة في الكتاب المقدس يعني مصادفة أو عرضية. And there's actually a very significant meaning وهناك معنى هام جدا to that period of time, 10 days in لفترة ال10 أيام دي regard to the tribulation of God's people. فيما يتعلق بضيق شعب الله. Go back to Leviticus chapter 23. Now, ارجعوا للويين 23. you may be surprised saying, man, why would we turn back to Leviticus? يمكن اتفاجئتوا وتقولوا طب ليه نرجع بقى للويين؟ Talking about Bible prophecy, we're going to Leviticus? احنا ندرس بايبل بروفيسي، نبوة الكتاب المقدس، النبوة في الإنجيل، نقوم نرجع للويين. That should be a lesson that ده لازم يكون درس. all scripture is given by inspiration of God and is إن كل كتاب موحى به من الله profitable for doctrine. ونافع للتعليم. And it's amazing. One thing that I've noticed as I've studied the second coming of Christ. حاجة مذهلة أنا لاحظتها في دراستي للمجيء التاني للمسيح. Christ. And as I've studied the book of Revelation and Bible prophecy, is that literally there are passages in virtually انه له حرفيا موجود مقاطع every book in the Bible في كل كتاب من الكتاب المقدس that deal with end times Bible prophecy and اللي بتعالج نبوة الأيام الأخيرة that deal with the second coming of Christ. واللي بتتعامل مع المجيء التاني للمسيح. I mean, even in Genesis, حتى في there are a lot of. I mean, look, Noah, مثلا قصة نوح. Lot. These are both illustrations of his second coming. هما الاثنين تصوير لمجيء المسيح التاني. Illustrations of end times Bible prophecy. ونبوة الأيام الأخيرة. But even the book of Leviticus حتى كتاب اللاويين actually teaches on end times Bible prophecy. بيعلم عن نبوة آخر الأيام. Whether you knew that or not. سواء انتوا عارفين أو مش عارفين. Now, Leviticus 23 is an لاويين 23 interesting chapter. هو إصحاح مثير للاهتمام. Leviticus 23 goes through the feasts of the Lord and لاويين 23 بيتكلم عن أعياد الرب. Bear with me for a little bit here because I'm going to استحملوني شوية هنا. explain something. عشان أنا أشرح حاجة. Remember, I want to explain to you why he told the church at Smyrna that they would عايز أقول لكم ليه قال على كنيسة سميرنا have tribulation 10 days. هيبقى عندهم دي 10 أيام. Yes, I believe in a literal application there. أيوة أنا بصدق بالتطبيق الحرفي للكتاب المقدس. There's also a symbolic meaning. لكن في كمان معنى رمزي. With those 10 days. لل10 أيام دول. Now, in Leviticus 23, I'm going to explain. أنا هوضح دلوقتي في لاويين 23. What? The feasts of the Lord are laid out. You see, the بتحدد مواسم أعياد الرب. children of Israel were commanded to وولاد إسرائيل بنو إسرائيل يعني اتأمروا
to celebrate certain feast days throughout the year. انهم يعيدوا ايام معينه في السنه. Now these feast days can be pretty much grouped into the spring feasts. ممكن تقسيم الايام دي الى مجموعتين، مجموعه موسم الربيع and the fall feasts or the harvest feasts. وموسم الخريف او الحصاد. So when you're looking at Leviticus chapter 23 there, فلما نبصوا للاويين 23 you'll see some feasts taking place in the first month. هتلاقوا ان في بعض اعياد بتتم في الشهر الاولاني. Now first of all I want you to understand that في الاول عايزكم تفهموا ان the calendar that the Hebrews used was a little التعبير التقويم اللي العبرانيين استخدموه different than our calendar today in the sense كان مختلف عن التقويم بتاعنا النهارده. that we start our calendar in January. احنا بنبتدي التقويم بتاعنا في يناير. Pretty much in the dead of winter. That's when we عادة في الشتاء. say that our year begins. Well, most calendars throughout history have started in the spring. معظم التقويمات عبر التاريخ بدأت في الربيع. You can notice even with our current calendar ممكن تلاحظوا حتى في تقويمنا الحالي that the numbering of the months is a little off. For ان الترقيم مختلف. example, the month that we call October, when you يعني مثلا الشهر اللي بنسميه اكتوبر. you see octo, what number do you think of when you see لما نشوف المقطع اكتو بيفكرنا بانهي رقم؟ octo? 8, right? 8 بنت صغيرة اللي ردت. Like an octopus, okay? زي الاخطبوط. So, but is that the 8th month? No, it's لكن هل اكتوبر هو الشهر الثامن؟ 10th month, isn't it? لا هو العاشر. And then when you see November, ولما نقول نوفمبر that's similar to, for example, the Spanish word for 9. ده يشبه مثلا الكلمة الإسبانية بالرقم 9. Nueve. Or أو 10 is the Spanish 10 word for 10. December, December, okay. Why? Because December used to be the 10th month. November ديسمبر كان الشهر العاشر. used to be the 9th month. October نوفمبر كان الشهر التاسع. used to be the 8th month. أكتوبر كان الشهر الثامن. Our month of March مبدئيا شهر مارس is close to what used to be considered the first month. كان قريب لما يعتبر النهارده الشهر الأول يعني. So the year used to start in the spring. فالسنة كانت بتبتدي من الربيع. Okay. And that would be around March. So حوالي شهر مارس. when we see in chapter 23, عشان كده لما نشوف في الإصحاح 23 when he talks about these feasts in the first month, لما بيتكلم على الأعياد دي في الشهر الأول these are springtime feasts. فدي أعياد موسم الربيع. And I'm going to skip through for sake of time. I don't want to وأنا هعدي الموضوع عشان الوقت الوقت. spend a lot of time on the spring feasts. أنا مش هعدي وقت كتير في أعياد الربيع. But we have, the Passover. لكن عندنا الفصحى. The Feast of Unleavened Bread. موسم الفطير. The first fruits. البكورة. Okay. Then you number 50 days. بعدين تعدوا 50 يوم. And you have what's called the Day of Pentecost. لحد ما يجي اللي يتسمى بيوم الخمسين. Or the Feast of Weeks. أو عيد الأسابيع. Then you have the fall feasts. بعدين موسم الخريج. In the 7th month of the year. في الشهر السابع من السنة. So basically the 7th month of the year would be فمبدئيا الشهر السابع من السنة similar to around the time of September, بيبقى قرب شهر سبتمبر أو October, أكتوبر. right? Because remember we're a couple months off in our reckoning. لأن نفتكر إن إحنا سابقين حوالي يعني شهرين عن التقويم الحالي. So in the book of Leviticus you have these 7 feast days. في اللاويين عندنا 7 أعياد. You got the 3 right at the beginning. عندنا الأعياد الثلاثة الأولانية. Which are Passover, unleavened bread. اللي هم الفصح والفطير. And first fruits. البكورة. Then you have Pentecost. بعدين عندنا الخمسين. And then you have the fall feasts, which are بعدين عندنا أعياد موسم الخريف اللي هي the blowing of the trumpets is the first. هتاف البوق. First one. The Day of Atonement is the second. يوم الكفارة تاني واحد. Second one. And the Feast of Tabernacles is the next one. Now. وعيد المظال هو اللي بعده يعني الأخير. You say, what's the significance? Well, يمكن دلوقتي تقولوا ايه أهمية الكلام ده. Here's what's interesting. الحاجة المهمة المثيرة للاهتمام يعني. Jesus Christ fulfilled all of the springtime feasts the first time he came to this world. يسوع المسيح كمل أعياد موسم الربيع المرة الأولى اللي جه فيها للأرض. Jesus Christ was the Passover, wasn't he? يسوع المسيح كان هو الفصح مش كده؟ He was the Passover lamb. هو كان حمل الفصح خروف الفصح. Which taketh away the sin of the world. اللي بيرفع خطية العالم. Jesus Christ also fulfilled the feast of unleavened bread. He would. يسوع أيضا أتم عيد الفطير.
was the bread of life. He was the كان خبز الحياة. unleavened bread. He broke كان الفطيرة unleavened bread with his disciples. لما كسر فطير مع تلاميذه. Then the Bible teaches that Jesus was the first fruits of the resurrection. بعدين بيعلم الكتاب المقدس ان يسوع كان بكورة القيامة. So he fulfilled the feast of the first fruits by rising from the dead. فأكمل عيد البكورة بقيامته من الأموات. And what's amazing is that he fulfilled these feasts exactly. والمدهش انه أتم المواسم دي بالظبط. Because he was literally killed on the 14th day of the first month. لأنه حرفيا اتقتل في اليوم ال14 من الشهر الأولاني. Study your Bible. ذاكر إنجيلك. Literally rose again on the day that was the feast of the first fruits. وقام حرفيا في يوم عيد البكورة. So he fulfilled these feasts with his first coming. فهو أتم الأعياد دي في مجيئه الأول. Then of course the feast of weeks or the day ثم طبعا عيد الأسابيع of Pentecost was أو يوم الخمسين. fulfilled on the day of Pentecost. And أتم في يوم الخمسين. Acts chapter 2. في أعمال الرسل 2. Now, the fall feasts have not أعياد موسم الخريف yet been fulfilled. لسه ما تمتش. The Bible teaches in Matthew 13, it says the الكتاب بيعلم في متى 13 بيقول harvest is the end of the world. إن الحصاد هو انقضاء الدهر. And it uses the symbolism of a harvest for the end of the world. وبيستخدم رمز الحصاد عشان نهاية الدهر. So basically the fall feasts or the harvest feasts or the إذن أعياد موسم الخريف أو الحصاد autumn feasts are going to be fulfilled at هتتم what the Bible calls the end of the world. في خلال نهاية العالم. Which the Bible, when it talks about Jesus Christ coming in the cloud حيث حين يتكلم الكتاب المقدس عن مجيء يسوع with great power and glory in في السحب Matthew 24, you know, في متى 24 the Bible refers to that as the end of the world. فهو بيشير في الحدث ده لانقضاء الدهر. At the beginning of Matthew 24, Mark 13, في بداية متى 24 ومرقس 13 etc. وهكذا. So, Jesus Christ fulfilled all the spring feasts at his first coming. فيسوع المسيح أتم أعياد موسم الربيع بمجيئه الأول. He's going to fulfill all the harvest feasts at his second coming or the وهيتمم مواسم أعياد الحصاد في مجيئه الثاني. The end of the world. أو انقضاء الدهر. Now, how is he going to fulfill these feasts? Well, let's look هيكمل الأعياد دي إزاي؟ at what these fall feasts are. بصوا إيه هي أعياد موسم الخريف. Look down if you would at verse 24 in Leviticus 23 there. بصوا لويين 23 24. Speak unto the children of Israel, saying, كلم ولاد إسرائيل وقول لهم. In the seventh month, in the في الشهر السابع. first day of the month, في أول الشهر. shall ye have a Sabbath, a هيكون لكم عطلة memorial of blowing of trumpets, تذكار هتاف البوق. and holy convocation. محفل مقدس. Ye shall do no servile work therein, but عملا ما من الشغل لا تعمله. ye shall offer an offering made by fire unto the Lord. لكن تقربوا وقود للرب. And the Lord spake unto Moses, saying, ورب كلم موسى وقال له. Also on the 10th day of the seventh month, أما العاشر من هذا الشهر. there shall be a day of atonement. السابع. فهو يوم الكفارة. It shall be in holy convocation unto you. محفل مقدس. You shall afflict your souls. يكون لكم تذللون أنفسكم. So he starts to lay out the first two. إذا بيبتدي بتحديد أول عيدين. Of the fall feast. He said on the first day of the seventh month is the blowing قال في اليوم السابع تذكار of the trumpets. هتاف البوق. On the 10th day of the seventh month في اليوم العاشر من الشهر السابع is the day of atonement. هو يوم كفارة. Then a little further down he talks about the 15th day of the seventh month بعدين بيتكلم عن اليوم ال15 being the Feast of Tabernacles. So من الشهر السابع كعيد المظال. we have three feasts يبقى عندنا 3 أعياد that Jesus is going to fulfill يسوع هيتممها on his second coming. بمجيئه الثاني. How is he going to fulfill them? Well, ازاي هيتممهم؟ here's what's interesting. هنا الحاجة المثيرة للاهتمام. That first fall feast, the blowing of the trumpets, did you notice how it occurs right smack dab in the middle of the year? هل لاحظتوا ان العيد الاول في موسم الخريف اللي هو هتاف البوق لاحظتوا ازاي بيتم في وسط السنة؟ Think about it. فكروا فيها. First day of the seventh month. What does اليوم الاول من الشهر السابع. that mean? معنى ده ايه؟ Well, the first day of the seventh month, that اليوم الاول من الشهر السابع means that there's been 6 months leading up to it. معناها ان في 6 شهور مروا قبل كده. And you got 6 months to go. ولسه 6 شهور بعدها.
So the first day of the 7th month is right يبقى اليوم الأولاني من الشهر السابع dead center of the year. هو تماما في نص السنة. And it's the blowing of the trumpets. وهو هتاف البوق. Then 10 days later, ثم بعد كده ب10 أيام you have the Day of Atonement. عندنا يوم الكفارة. Then after that, you have the Feast of Tabernacles. وبعدها عندنا عيد المظال. So stop and think about this. إذا توقفوا وفكروا في كده. What does the blowing of the trumpets represent إيه اللي بيمثله هتاف البوق when it comes to the second coming of Jesus Christ? لما نتكلم عن المجيء التاني ليسوع المسيح؟ Many people will jump in and say, "Oh, ناس كتير هتتنط وتقول that's the rapture, the trumpet. ده الاختطاف. It's going to sound the last trump. هيتسمع البوق الأخير. Last trump of the year, blowing آخر بوق في السنة. of the trumpets. That's the هتاف البوق. rapture." And I've heard a lot of people teach that. وأنا سمعت ناس كتير بيعلموا كده. Because they believe that the next event on God, لأنهم بيأمنوا بأن الحدث التالي God's prophetic calendar is the تقويم نبوة الله rapture. هو الاختطاف. But in fact, the blowing of the trumpets does not represent هتاف البوق ما بيمثلش the rapture at all. الاختطاف أبدا. Neither is the blowing of trumpets the last trump. ولا البوق الأخير. Because of the fact والسبب هو that another trumpet is blown on إن هناك بوق تاني هيتسمع the 10th day of the 7th month في اليوم العاشر من الشهر السابع on the Day of Atonement. في يوم الكفارة. The blowing of the trumpets, what هتاف البوق that represents is not the trumpet sounding at the rapture, ما بيمثلش سماع البوق عند الاختطاف. but rather it refers to an alarm sounding. You لكن بيمثل صوت الإنذار. see, when the Bible would talk about blowing of trumpets in the Old Testament, فلما بيتكلم الكتاب المقدس عن هتاف البوق في العهد القديم it often had to do with sounding an alarm because an عادة بيتعلق الأمر بسماع صوت إنذار. enemy was attacking them, and لأن العدو كان بيهاجمهم they would blow with the trumpet so that God would save them. وبينفخوا بالبوق عشان يخلصهم الله. Let me read it for you from Numbers 10. You have to خليني أقراها لكم من العدد 10 turn there. 10:9. Listen to Numbers 10:9. And if you go to war in your land against the enemy ولو رحتوا الحرب في أرضكم that oppress you, على عدوكم عدو بيضر بيكم then ye shall blow an alarm with the تهتفوا بالأبواق trumpets, and ye shall be remembered before the Lord your God, فيتم افتكاركم قدام الرب and ye shall be saved إلهكم وتخلصوا from your enemies. من أعدائكم. The Bible says when there's an enemy that's coming to oppress you, يبقى الكتاب المقدس بيقول لما يجي عدو عشان يضربكم you're supposed to blow with the trumpets, and المفروض عليكم تهتفوا بالأبواق. God's going to save you out of the hand of your enemy. والله يخلصكم من إيد أعدائكم. He also talked about it in Numbers 31:6 when he برضو اتكلم عن ده في العدد 31:6 he referred to, لما أشار going to war للذهاب للحرب and blowing with the trumpets. والهتاف بالأبواق. Stop and think about this. وقفوا وفكروا في كده. When it comes to end times Bible لما بنيجي عند نبوة آخر الأيام prophecy, we know that the book of Revelation احنا عارفين ان سفر الرؤيا deals in great detail with a certain 7-year period ان سفر الرؤيا بيعالج بالتفصيل فترة 7 سنين معينة. of time. Now this entire period of time, الفترة دي غالبا كلها often called Daniel's 70th week, عادة بتسمى بالأسبوع 70 بتاع دانيال. that 7-year period is often wrongfully called والفترة دي من السنين السبعة غالبا بتسمى خطأ باسم the tribulation. الضيق.